Assalamualaikum, hai apa kabar anda semua? Bersama saya lagi Nazar bin Abdullah. Pada perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada anda semua bagaimanakah cara kita menggunakan kompos sebagai media tanam untuk kita menanam ataupun membudidayakan bahan bonsai kita apapun bonsai kita. Baiklah teman-teman ya, sekiranya anda ingin mengetahui bagaimanakah tips ataupun cara yang saya akan kongsikan kepada anda pada perkongsian saya pada kali ini, pastikan anda terus mengikuti perkongsian saya ini sehingga selesai. Oke, jangan skip, tahu? Teruskan bersama saya. Jom kita teruskan. Oke, baiklah teman-teman ya. Sebelum saya meneruskan perkongsian saya pada kali ini, di sini saya ingin mengambil kesempatan mengucapkan selamat tahun baru 2021 kepada teman-teman semua ya, teman-teman yang sehobi. Baiklah teman-teman ya, sekiranya di dalam perkongsian saya terdahulu ada melakukan kesilapan ataupun kesalahan, terutamanya info-info ataupun tips-tips yang saya kongsikan kepada anda semua, silalah beritahu teman, dan saya juga memohon maaf sekali lagi ya sekiranya terdapat kesilapan dalam perkongsian saya itu. Biasalah teman-teman, kita ni kan manusia biasa kan, tidak akan lari daripada melakukan sebarang kesilapan. Oleh itu, tegurlah saya, bantukan saya membetulkan kesilapan yang telah saya lakukan. Mudah-mudahan saya akan buat terbaik kepada anda semua, terutamanya anda semua para sahabat sehobi seperti saya juga, yaitu minat alam pembonsaian. Baiklah teman-teman ya, semoga kita tetap sukses di tahun 2020 ini nanti, dan insyaAllah mudah-mudahan saya juga akan memperoleh ilmu yang lebih banyak lagi sekiranya saya terus berkongsi kepada anda semua, terutamanya dalam bidang perbonsaian ini. Baiklah teman-teman, oke, kita teruskan kepada perkongsian sekali kali ini, yaitu bagaimanakah cara kita menggunakan kompos untuk kita jadikan sebagai media tanam sebagai bahan bonsai kita. Oke, mula-mula teman kita kenalkan dulu ya bagaimanakah ciri-ciri kompos ini. Oke, ini adalah ciri-ciri fizikal ya teman, ciri fizikal kompos ini ya teman. Oke, warna hitam ya. Ini adalah, itu adalah ciri kompos. Kompos ini teman ya adalah juga tidak jauh berbeza ya daripada ciri-ciri kokopit. Cuma kokopit itu berbeda kemerah-merahan ya, kemerah-merahan, hampir-hampir seperti warna batu bata. Itu adalah kokopit, dan ini kompos kelihatan cirinya adalah berwarna hitam ya teman, dan juga kasar. Oke, kasar itu adalah ciri-ciri kokopit. Oke, bukan kokopit, kompos ya, teman, kompos. Oke, antara kandungan yang ada di dalam kompos teman-teman ialah pasir sungai ya, pasir sungai, juga ada kokopit, juga ada campuran batu merah ya, batu bata merah, dan ada juga bahan-bahan lain ya, media-media lain yang mereka gabungkan untuk menghasilkan satu media tanam yang dipanggil dengan panggilan kompos. Oke, apakah kegunaan kompos? Oke, baiklah teman-teman ya. Kompos ini biasanya kita digunakan sebagai bahan atau media untuk menyubur ataupun membantu penyuburan bahan ataupun bonsai kita. Itu adalah satu fungsi utama bagi kompos, untuk membantu menyuburkan bahan ataupun bonsai kita yang kita telah tanam ya, ataupun kita telah budidayakan, sama ada melalui cangkok kita budidaya semai biji ataupun anak benih, ataupun dari segi cara-cara lainnya teman ya. Itu adalah fungsi bagaimanakah kompos dapat membantu kita dalam menghidup atau mensuburkan bonsai ataupun bahan yang kita jadikan sebagai bonsai kita. Itu adalah fungsi ya teman, bagaimana caranya. Oke, bagaimanakah cara kita menggunakan kompos ini teman untuk kita jadikan sebagai bahan media tanam kita. Oke, untuk kompos teman, kita boleh mencampurkan lagi kompos ini teman untuk kita menggunakannya, untuk kita menjadikan sebagai media tanam kita. Kita boleh mencampur ya, kita boleh mencampur kompos ini dengan media-media tanam lain. Contohnya kita boleh campur dengan tanah suci, macam tu, ataupun tanah buah bambu, ataupun tanah kuning, tanah bukit, ataupun pasir kasar ya, ataupun kita campur dengan batu bata, ataupun kita campur dengan media-media tanam lain. Ini adalah sangat baik teman, kerana ini sangat membantu untuk mempercepatkan proses pertumbuhan dan kesuburan bahan bonsai kita. Itu adalah bagaimana kita boleh menggunakan kompos ini sebagai salah satu media tanam untuk menyuburkan bahan bonsai ataupun bonsai kita. Oke, yang kedua teman ya, bagaimanakah cara kita menggunakan kokopit, bukan kokopit, kompos ini teman, kompos, ataupun bagaimanakah ya cara kita menggunakan kompos ya. Kita boleh juga menggunakan kompos ini teman tanpa
perlu mencampur dengan bahan-bahan lain atau media tanam lainnya. Ini adalah melihat apakah jenis bahan yang kita akan cuba tanam ya dengan menggunakan kompos ini. Tapi kebiasaannya kompos ini kalau untuk pembonsaian teman-teman, mengikut pengalaman saya teman-teman ya, saya lebih suka mencampurkan lagi kompos ini dengan media tanam lain. Contohnya seperti batu bata tadi, pasir kasar, pasir kuning ya, tanah kuning, ataupun tanah bambu ataupun tanah suci itu. Saya lebih suka mencampur lagi teman. Dengan sebab mungkin satu-satu macam itu kita tengok kepada berapa kadar keperluan kita menanam bahan bonsai tersebut. Okey, bagaimanakah kompos ni teman? Bagaimanakah kompos ini berfungsi dalam bahan bonsai kita? Okey, kompos ni teman-teman, sebenarnya kompos adalah salah satu jenis media tanam yang mempunyai sifat mudah serap air, mudah melancarkan air. Yang pertama, melancarkan perjalanan air. Yang kedua, mudah serap air dan memberi ruang udara di dalam media tanam kita. Ini sangat berfungsi. Adapun ini sangat berguna ya teman, terutamanya untuk bahan bonsai kita, untuk mengekalkan apabila bahan bonsai kita itu sentiasa dalam keadaan kelembapan, tidak terlalu lembap ya, tidak terlalu basah, kelembapan yang sangat sesuai. Okey, yang kedua, menyediakan ruang udara atau oksigen di dalam media tanam bahan bonsai itu. Ini adalah sangat membantu untuk pengembangan atau kesuburan akar bahan bonsai kita. Itu adalah ciri-ciri ataupun faktor-faktor yang sangat baik ya kita peroleh apabila kita menggunakan kompos ini sebagai media tanam untuk kita jadikan salah satu media tanam untuk kita menanam ataupun kita membudidayakan bahan bonsai kita. Baiklah teman-teman ya, itulah tadi sedikit sebanyak daripada saya perkongsian mengenai apakah itu kompos dan bagaimanakah ciri fisikanya, bagaimanakah cara ia berfungsi apabila kita ingin menggunakan kompos sebagai salah satu daripada bahan untuk kita jadikan media tanam untuk kita membudidaya ataupun menanam bahan bonsai ataupun bonsai kita. Baiklah teman-teman ya, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian daripada saya kali ini, iaitu bagaimana cara kita menggunakan kompos untuk kita jadikan sebagai media tanam bahan bonsai kita. Baiklah teman-teman ya, seperti biasa ya teman-teman, sekiranya anda merasakan perkongsian saya pada kali ini bermanfaat kepada anda semua, pastikan anda klik tombol subscribe dan tekan tombol lonceng supaya anda menjadi orang yang pertama agar dapat mengikuti perkongsian terbaru daripada channel saya ini, terutamanya berkaitan dengan alam pembonsaian. Baiklah teman-teman, bagi anda yang teman semangat tahun baru ni ya, bagi yang belum subscribe teman, silalah subscribe ya, karena subscribe itu sangat gratis, gampang dan mudah. Marilah kita sama-sama berkongsikan ilmu yang bermanfaat. InsyaAllah kita akan sama-sama mendapat manfaatnya nanti. Percayalah teman-teman, yakinlah ya. Setiap baik pasti akan dibalas dengan baik. Baiklah teman-teman ya, sekiranya anda ada cadangan ataupun persoalan, sila tulis di ruangan komen ya teman-teman. InsyaAllah saya akan menjawab segala pertanyaan anda. Dan terima kasih sekali lagi saya ucapkan kepada anda semua atas cadangan serta sokongan, dan anda telah mengikuti perkongsian ini dari mula hingga selesai. Terima kasih kerana sokongan yang telah anda berikan kepada saya, dan kepada anda juga yang telah subscribe teman. Saya sekali lagi mengucapkan terima kasih kerana sokongan yang anda berikan kepada saya sangat-sangat membantu dan memberi semangat kepada saya untuk terus berkongsi, terutamanya berkaitan alam pembonsaian di dalam channel ini. Baiklah teman-teman ya, seperti biasa teman-teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini dengan semangat tahun baru ini ya, 2021 ini, marilah kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita akan mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Jom kita berselawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. InsyaAllah teman-teman kita akan mendapat syafaatnya dari dunia sama-sama lah. Kita sentiasa berselawat kepada kekasih kita, InsyaAllah kita akan mendapat sebanyak amin ya rabbil alamin. Baiklah teman-teman ya, cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian daripada saya kali ini. Mudah-mudahan manfaat. Salam satu bi, salam bonsai, salam tahun baru. Bye bye.